Joosep, esimese asjana palju õnne debüüdi puhul. Räägi, kuidas sa oma debüüdiga rahul jäid? Aitäh kõigepealt ja noh, nii palju kui mul võimalust oli mängida seal 10-15 minutit, et ma sulandusin mängu väga hästi sisse ja väga hea tunne oli see debüüt ära teha. Koondis on tegelikult viimastel aegadel mänginud üsna ütleme sarnase mänguplaaniga mängult mängule. Kuidas ise tunned, kuidas sina sellesse mänguplaani sisse sulandunud oled? Ma ütleks, et mulle väga meeldib see mänguplaan tegelikult, et mu üks pluss on ja tegelikult see vastupidavus ja rünnakule just lülitumine ja seda saab selle taktikaga teha tegelikult väga hästi ja ma usun, et ma sain esimeses mängus väga hästi hakkama. Millised eesmärgid oled endale seadnud nüüd järgnevaks no, kaheks mänguks, eks juba olenebki palju seda mänguaega nüüd tuleb? No ma loodan, et Reim annab mulle võimaluse ja ma kindlasti üritan seda 100% ära kasutada ja ma usun, et eks tuleb, kuna ju kuumus on ka siin hetkel 30-35 graadi, et tuleb targalt mängida ja ma usun, et saame hakkama. Mainisid korra neid raskeid tingimusi siin. Kuidas see taastumine, kas või näiteks treeningult on teissugusem kui Eestis treenides? No, taastume ikka samamoodi, et tuleb õigesti süüa ja magada, aga lihtsalt väljakul tuleb teha võib-olla targemaid otsuseid, et ei saa tormata igale poole nii palju, kui võib-olla Eestis oled harjunud. Ja kui oma ülesanded ära teidame, siis tulemus on, ma usun, ka vastav. Aga aitäh, Joosep!